Inin may da kami kadasig na mayor na namon tawag Mano. Mano. Among pasalamat na aniya na nakikiduyog ginagabi. Salit pasayawon naton niya ang Kuratsa. Mayor Roy Ador han bungtuhan oras mga kasangkayan nga niya ang papatisan. Wala iba kundi ang aton First Lady han Syudad han Borongan, Dr. Rowena Ador. Mayor Roy, paroy iniyahan amon panahon, no? ADEP. Mayor Roy Ador, Mayor of Oras, with our First Lady, Borongan City LGU, Dr. Rowena Labro Agda. Kuratsa!